الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд гӀазотехь вайн массарна девзаш долу дех цу дийцарехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дина шен асхьабех цхьа тоба хӀоттийра, ломан буьххье яьккхина, цу тӀехьа и керста нах тӀебогӀийрах некъ боьхкуш, шайн букъ церах ларбеш. Омра деш цаьрга, толам баьккхина хонца лахьош шайна тхо гахь а, я эшна тхо дойуш гахь а, шен омра шайга даллалц, ша тӀе стаг ваитталц, шен хабарш шайга кхаччалца, и меттиг дӀа ма хецалаш. Тхуна гӀо дан алий, я толам баьккхина алий, и меттиг ларъелаш. Цу тӀеман говзаллица цигахь и меттиг уггаре а коьрта хиларна, чӀогӀа билгалдоккхуш, дихкина дӀахӀиттийра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш. Ткъа тӀом болабелира тӀеман юьхьиг бусулба нахана толам болуш йоьдуш яра. Цул тӀаьхьа керста нах хьалхара идар тӀе а даьлла, эшна шаьш аьлла, кхушчо герз охьакхуш, ца кхуш, керста нах дӀаида боьллера. Ткъа бусулба нах толам хила баьлла аьлла, хӀонс лехьо боьллера. ТӀаккха и сурт гина толам хила баьлла-кх, дӀауьдуш керста бу, хӀонс схьалахьош бусулбанаш бу. ДӀадирзина кхара, чекхдаьлла-кх аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина омра дицделла, цхьаболу асхьабаш цу лома тӀера охьахьаьвдира. Церах хьалхаваьллачо тӀехь мохь бетташ, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дицделла шуна, собар де, охьа ма дисса бохушехь, охьабиссира цхьаболу асхьабаш. ТӀаккха уьш охьабуьсуш бӀаьрг кхетта Халид ибн Валид, цу хенахь ийман диллаза волуш, и некъ бастабелла тидо йина, цо шеца накъостий а эцна, хӀинца а чекх ца баьлла шуна тӀом, я хӀинца а вай ца эшна шуна аьлла, го баьккхина оцу лома тӀехьашхула хьан тӀелетта, бусулба нахана гуттаре а кегаре а нисделла. ТӀехьаш, хьалхаш беш, хӀинца шайнаш тӀелата боьлча, бевддарш юха а бовгӀуш, иштта бусулба нах оцу юкъа бахана, тухучо, Ӏуттучо шайчунна тохар, Ӏоттар а цхьаьна нислуш, 70 асхьаб кхелхаш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь ятӀош, цуьнан цег йоккхуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхина аьлла, даржа а даьржаш, нахана я асхьабаш цу юкъахь, и хабар Мадинате а цхьаьна дӀа а кхочуш, Керста нахана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхи аьлла, церан дог паргӀат долуш, царна а цунах кхаъ хуьлуш, оццул и дерриге хьал хӀоккхахь цхьа гӀалатло яьллачаьргара, церан гӀалатло бахьанехь хилира. И гӀалатло яра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа билгалъяьккхина. Цхьа билгалъяккхаза иштта дерг муха дийр дара, хьо а кхета мегар ма дара, бохуш дитина чекхдацара, пайхамар къаьсттина билгалдаьккхина. ХӀара меттиг дӀа ма хецалаш, шегара хабар даллалц, хӀунда хилахь а аьлла, оццул цо тӀечӀагӀдеш билгалдаьккхина доллушехь, йина йолу гӀалатло яра иза. Цу гӀалатлонах хилла яра хӀара тӀаьхьалонаш ерриге, хӀара дерриге зенаш. Ткъа хӀинца толам керстанехан бирзи, хӀоккхул зе а хили бусулба нахана. Керста юхабаха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца юха Мадинате хьан цӀа вирзи. Бусулба пачхьалкх ю, коьртехь верг пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба Ӏедал ду. Ткъа цу дерригенна, цу Дела, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра кхочуш ца деш, пайхамар дин, куьйгалхо хилар, паччахь хилар, коьрта хилар сов, пайхамара, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма вара и омра динарг. И дерриге омра, а дерригена, и дерриге меттиг шен йолчу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омран Ӏеса а бевлла, дина долчу хӀумано пачхьалкхана чу деана долчу зене хьажахь хьо. 70 асхьаб, иза тахана баларш, байарш, тӀемаш вайн дукхагарна, вайна иза кӀезиг хӀума хетар ду, амма цу замангахьа иза боккха ницкъ бара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилларг цунах. Боккха эшам бара иза эскарна хилларг, 70 асхьаб. И боккха эшам барий кхетар ву хьо, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге а шен дахарехь, оцу дерриге а гӀазоташкахь, дерриге а йина йолу кхелехь, чӀиран вийнарг, тӀамехь вийнарг, дехьара, сехьара вийнарг, уьш берриге багарбича а бац. Ас 23 шарахь вийнарг 2000 кхочуша. Вай лоьхьа 23 шарахь дин пачхьалкх хӀоттош оццул хиллачу тӀемаш юкъахь, оццул гӀазоташ, ва пачхьалкх дӀахӀоттийча, цул тӀаьхьа пачхьалкхехь цу шарӀано вен яздина, я вен магийна, я вен кхачош вийнарг, чӀиран верг, и ша верриге вовшахтоьхча 2000 кхочуш вац. Церах 70 цхьана гӀазотехь дӀакхелхича, кхетий хьо хьал мел эшаме дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскаран? Иштта дара хьал. Оццул доккха зе, оццул боккха эшам эскаран тӀебеана, и эшам тӀеба хӀоьттина, и бахьана хӀоьттина болу хӀара асхьабаш. ХӀинца хӀораш ма бу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн пачхьалкх а йолуш, Ӏедал долуш, хьалхаваьлла куьйгалхо волуш. Амма и дерриге хилча, хӀинца пайхамар Мадинате хьан юхавирзича, хӀара гӀуллакх листа ца деза. 70 асхьаб кхелхина волу хьан тӀевазво вай? Лазийна волу пайхамар, яьккхина цег, йина чов, ятӀийна юьхь, хьан тӀедазадо вай и дерриге? Мила ву кху гӀуллакхан жоьпаллехь? Мила ву кху хӀуманна вай жоьпе озо везарг? Хьесап муха до вай хӀинца? ШарӀанцани, Делан кхелацани? Пачхьалкх, Ӏедал, куьйгал ша дерриге хилча, листа ца деза хӀара гӀуллакх хӀинца? Муха динера аша, муха девллера шу? Элчан омран Ӏеса а муха девллера шу? Листа ца деза, жоьпе озо ца деза хӀара? Муха хиллера, элча хилла а ца Ӏаш, я куьйгалхо хилла а ца Ӏаш, элча а вара иза. Амма куьйгалхо ма вара иза, паччахь ма вара иза пачхьалкх. ТӀаккха куьйгалхочун омран Ӏесавалар иштта атта тӀех долуш ду, я паччахьан омран Ӏесавалар? Ас дерригенна хьалхара элчан омран Ӏесавалар, и дерриге иштта атта тӀех долуьйтуш ду иза? Иштта атта тардолуьйтуш ду иза? Пачхьалкх йолуш, Ӏедал долуш, пачхьалкх хилча, хӀинца хӀара бахьана хӀоьттинарш, Иза еккъа цхьа кхетам тӀе ца кхиъна, цхьа шаьш хӀун дан деза ца хиъна, еллачу гӀалатлонан тӀера хиллехь, цхьана агӀор тардалийта хьовсур дара вай. Амма ма делаш хӀара, ларделаш хӀара бохуш, оццул пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лергах мехе даьхна хӀума доллушехь, тӀаккха а и лар ца дина, хила болу хӀокху кепара боккха эшам, пачхьалкх лестина, пачхьалкх йохалла кхераме хьал ма дара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан эскарна тӀехӀоьттинарг. ТӀаьхьара кхин бовлийла йоцуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккъал веза воккхуш, пайхамар гонахьара асхьабаш юьстах бевлла цхьаберш. Цхьаберш Мадинате дӀа юха а бирзина, дӀакхелхи пайхамар, хӀинца дӀаделий хӀара, чекхделий хӀара. Ва пайхамар бисинчарна и дийна вуй а ца хууш, цуьнан гонахьа йисина бисинчу асхьабех цхьаъ зуда а йолуш Умму Ӏаммара. Иштта цхьа масех асхьаб цу юкъахь воллуш, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе ца кхачийта гӀерташ, шайн букъ тӀе, шен букъах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьало хӀоттийна, берриге кхуссуш болу чӀу, тур тухуш дерриге шена кхоьтуьйтуш. ХӀара сурт гина керста нах берриге хьан тӀегулбелла. ХӀинца хӀара вийчахьана хӀара санна дика аьтто вайна нисалур бац, хӀинца хӀара нисбелла болу аьтто кара ца балийта гӀерташ. Шайн доггах тӀехьаьрчина, тӀегулбелла, тӀелетта, уьш берриге пайхамар юкъаваьллина бохкуш, тӀехьаш, хьалхаш массо а агӀор тӀегулбелла, тӀелетта. Кхуьнца масех стаг бен кхуьнан гонахьа висна а воцуш. ХӀара дерриге хьал, хӀара дерриге хилларг. Догахь пайхамар дукха леррина лергах мехе даьхна долу хӀума стаг нийса а ца дина. Цо гӀалатло йина, цу тӀера хилла хӀара дерриге гӀуллакх. ХӀинца тӀаккха листа ца деза хӀара. ХӀинца хӀара шарӀе кховдо ца деза, кхеле дилла ца деза, куьйгалхочо, Ӏедало жоп деха ца деза кху гӀуллакхана. Муха делира оцу кепара пачхьалкхан куьйгалхочун, паччахьан, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дашан оцу кепара атта хилта муха велира? Оцу кепара атта Ӏеса муха велира? Ваьллехь а хӀинца хиллачух хилла йолчу тӀаьхьенан хӀун до вай? ХӀинца хиллачу тӀаьхьенах кхелхинарг ма вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша Хьамза, уггар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагана чов йина. Уггар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀетевжийла цу Макки чохь дуьйна. Уггаре буьрсачарах, уггаре коьрта гӀортор. Иза а цхьаьна. ХӀара дерриге жоп деха ца дезара кхунах? Делахь, болх цхьа тамашийна керчира. Болх цхьа адаме вуьшта аьлча, вай санна долчу адамашка далур дарий техьа, дамлур дара, дийр дарий техьа аьлча, дийр доцучу кепара тамашийна керчира болх. И дара цу ислам динан хазалла цхьана агӀор дуьстича, вукху агӀор аьлча, цу ислам динан цуьнан говзалла. И дерриге адам кхоьллина волчу АллахӀа шена и адам дика довзарх тера цу адамаца лело езаш йолу юкъаметтиг муха хила еза билгалдоккхуш, АллахӀа доссийра цу хьокъехь нийсса цхьа аят Къуръан чохь. Дин ахь доьшуш долчу Къуръан чохь, хӀара вай дийцина долу хӀокху дерриге гӀуллакхах, хӀокху кепара пачхьалкхана хилла долчу зенах, вен ваьккхинчу пайхамарах, кхелхина деваша, 70 асхьаб, хӀара дерригенах, хӀара дерриге луьстуш, нийсса цхьа аят доьссира. Нийсса цхьа аят. ХӀун аьлла хета хьуна хӀинца и доьссина долу аят муха хир ду техьа? Коьртеш даха церан, аса ломара охьабиссинчарах. Я бусулбанийн кешнаш дӀа ма бохку уьш. Уьш мунепикъаш бу лахара барамма. Уьш ша цхьа чӀир йоцуш ма бита уьш. Уьш кхин хӀуманна цхьана улле ма бита уьш, боьха нах бу уьш. Уьш ямарт нах бу уьш. Уьш иштта кхидӀа. Муьлхарг хир ду аьлла хета хьуна цу аято дуьйцуш дерг? Кхерах муьлхарг хир ду аьлла хета хьуна? Я и дерриге чулаьцна хир ду аьлла хета хьуна цу аято? Мелхо а, аса дерригенна уллехула ца делира аят. Аят доьссира гуттар а хьуна дагахь доцучу кепара. Гуттар а ахьа хила а ца деза цу тайпа дерг бохучу кепара. Гуттар а цу тайпа дерг дан дукхах берш вайх реза а боцучу кепара. И тӀелаца, и къобалдан вайх дукхах берш. Дукхах аьлча, кӀезиг ду. Дукхах берш, аса схьабаьхча бисинчарна юкъара а дукхах берш реза а хир боцучу кепара доьссира аят. Аято билгалдоккхуш, хӀинца цаьрца хила дезарг кхидӀа кху тайпа йолчу меттигашкахь, хьолашкахь лело дезарг дуьйцуш аят доссийра АллахӀа. «فبما رحمة من الله لنت لهم». АллахӀан къинхетамца хилира хьуна хьо цаьрца цхьаьна къинхетаме. Цаьрца кӀеда-мерза. Хьо цаьрца кӀеда-мерза хилар дуй, иза АллахӀа хьох бина болу къинхетам бара хьуна. АллахӀа къинхетам бина, хьуна и делла ца хиллехьара и кӀеда-мерза хилар, хьо хилла велла хир вацара хьуна цаьрца цхьаьна, муха хилалур вара? Муха хилалур вара? ХӀара дерриге вай дийцина долу хьал кхеран бахьанехь хилла хилча, иза а хилча цу тӀе, пайхамар оццул дукха леррина лергах мехе даьхна гӀуллакх доллуш а, тӀаккха а и лар ца дина хилла хилча, муха цаьрца юха цул тӀаьхьа кӀеда-мерза а? Муха кийрахь дог доцуш? Хьо санна кийрахь дог долуш вара-кх и пайхамар а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а, «فبما رحمة من الله لنت لهم». АллахӀан къинхетамца цаьрца цхьаьна хьо кӀеда-мерза чекхвелира хьуна. Шайгара яьллачу гӀалатлонна, уьш гӀайгӀане бахана, церан холчу хӀиттар. Цаьргахь а и бала, хьоьгахь болуш болу бала кхин а сов хир буй мелхо а кхеташ. ХӀинца ахь йинчу чевнна тӀе кхин тӀе туьха ца туьйсуш. Цаьрца цхьаьна хьо кӀеда-мерза хилар дуй, хиларг хила даьлла хӀума дац. ГӀалатло ю. ХӀунда, муха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьртехь а волуш, оццул баккхий беза эвлаяаш, Абу Бакр, Ӏумар, эскар юкъахь болуш, гӀазот эшаш, оьшуш хуьлу. Кху кепара долу гӀазот, Абу ЖахӀл коьртехь, Абу ЖахӀли тӀаьхье коьртехь йолуш долу керстанехан агӀонна хьалха эша тарло гӀазот, тарло. Цхьана омран Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏесабевллера аьлла, хилира иза. Муха кху тайпа дерг, муха хир ду? Асхьабаш хӀиттадора хеттарш. Цецбевллера уьш, гӀуллакхах кхета ца лора уьш. ХӀинца даханчу гӀазотехь, нийсса даханчу шо хьалха, Бадру гӀазотехь, боккха толам ма баьккхинера, цхьа а тӀеман кечам боцуш арабевлла, цхьа а карахь герзан гӀирс, тӀеман гӀирс я герзах хӀума а йоцуш, аса цхьа хан тӀоьллина лелош ерг йоцург, арабевллачехь, шаьш вон а воцучехь 300 цхьа масех, 1000 воллушехь, ма баьккхинера толам, ткъа хӀинца тӀаман кечбелла, тӀаман дарбелла, тӀаман иракарахӀиттина болуш. ХӀан-хӀа, Мадинат чу бахкал собар дийр дац, цу Ухьуде арадевлла дӀагӀур ду вай, дуьхьал гӀур ду вай. Керстанах тӀе бахкал цаьрца хьежа мичара хьоьжур дара вай? Аьлла, оцу кепара тӀаман дарбелла болуш, арабевллачехь. Муха оьшу? ХӀинца хьалхалерчул дукха а ма бу. ХӀинца 1000 герга ма волуш араваьлларг, кхерах цхьа 3000 хьан юхавирзина, виснарг а цхьа 700 ма ву хьалха 300 цхьа масех бен воцуш. ХӀинца хьалха хиллачул а нийсса цхьаъ сов ма бу. ХӀинца эша безар. Хилира-кх иза. Муха хир дара цу тайпа дерг? АллахӀа Къуръан чохь жоп луш царна: аша диннарг ду-кх, шу къинош ду-кх, кхин цхьа хӀума дац-кх аьлла, АллахӀа царна жоп луш. Шу шайн бехк бу-кх. Элчано динчу омран муьтӀахь ца хуьлуш, Ӏеса ца хилира шу. Хилларш, вайн ма-хаъара, аса хьалаваьккхина волу 50-нах цхьа кӀеззиг бен берш бен ма бацара, я цхьа берш бен ма бацара. ТӀаккха и бахьана долуш, эшам дина эскарна тӀебеара, хьалхаваьлларг куьйгаллехь, пайхамар воллушехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар юкъахь Абу Бакр, Ӏумар санна нах боллушехь. Ткъа хӀара дерриге хӀинца хилларг, лелларг, цу хьолано гӀайгӀане ца бина, цу хьолано холчу ца хӀиттийна, и бахьана шайгара хоьттинарш а ма бац. ХӀинца царна тӀетуьха ца туьйсуш: «فبما رحمة من الله لنت لهم». АллахӀера къинхетамца цаьрца цхьаьна кӀеда хилира хьуна хьо. КӀеда-мерза чекхвелира хьуна хьо цаьрца. «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Амма хьо цаьрца хиллехьара, хьо и гӀалатло йина болу, хӀокху кепара боккха эшам хьайн пачхьалкхана тӀебеана болуш цу нахаца цхьаьна, масала, хьо хиллехьара цаьрца, хьо шога, къоршаме дош долуш, хьо цаьрца хиллехьара, «لانفضوا من حولك», хьайна уллехь берш бовда а бевдда вуьсур вара хьуна хьо. Хьо цхьалха вуьсур вара хьуна хьо. Ойла ехьа цу аятан. Ахь иттуза нах кхин эзарза ехьа цу аятан ойла. ХӀун ду АллахӀа деш долу къамел, хьаьнга деш ду цо? Къамел пайхамаре, сийлахь элчане. Вац хьуна иза цхьана нахана тӀехь, цхьана 10 стагана тӀехь куьйгалла деш стаг. Вац хьуна иза цхьана юьртда я пачхьалкхан куьйгалхо. Мелхо а, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаршлахь, элчаншлахь, АллахӀа сийлахь вина хаьржина пхиъан юкъахь къастийна шиннах эла вина волу сийлахь элча ву хьуна. Шел деза а долуш АллахӀа кхин цхьа а хӀума кхоьллина доцуш волу сийлахь элча ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан дозалла, цуьнах дерг вайга дийца а лур дац. вайна дийца хуур а дац. Ма-дарра долу цуьнан хьакъ вайна девзар а дац, и кхоьллина волчу АллахӀана а бен. Аскепар волуш, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу элчане боху АллахӀа: «لانفضوا من حولك», и хьуна гонахьа берш буй, уьш ша бовда а бевдда дуьсур вара хьуна хьо. И хьайна гонахьа берш бовда а бевдда дуьсур вара хьуна хьо. ХӀун дича, хӀун дича, я АллахӀ? ХӀун дича вуьсур вара и ша? Дера вуьсур вара: «ولو كنت فظا غليظ القلب». Шога дош долуш, муьста дош долуш, къоршаме, шога хьо цаьрца хиллехьара. Хьо цаьрца, хьо цу кепара хиллехьара, хьайна юххехь берш бовда а бевдда. Хьаьнга бохуш ду хӀара? Цхьа муьлхха куьйгалхочуьнга бохуш дац. Цхьана тобанна хьалхаваьллачуьнга бохуш дац. Цхьана пачхьалкхан куьйгалхочуьнга. Мелхо а АллахӀа бохуш ду иза. И дерриге а, цу дерригенна тӀехула а сийлахь элча волу, дерриге а адамашлахь эла волчу элчане Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Мухьаммаде бохуш ду АллахӀа иза. Хьоьца хьалха вуьсур вара хьо цу элчане. Ва хӀокху кепара шен лакхара меттиг болуш волу элча, иза а цуьнан гонахьара бовдур бара, бара. Цуьнан гонахьара. Оцу кепара сийлахь волу элча, оцу кепара АллахӀа вазвина волу ва пачхьалкхан куьйгалхо а вара иза, вуьшта массо а агӀо, массо а агӀо хьалхара стаг. Цуьнан гонахьара бовдур бара, бара боху АллахӀа. Иза а цхьамма вуьтур вара. ТӀаккха гуттар а тамашийна дерг, ахь ойла ехьа, гуттар а тамашийна дерг, и бовдуш берш муьлш бу? АллахӀа хӀара дуьйцуш далхьара, я кхузахь буьйцуш балхьара вай санна нах, тӀаккха-м кхин цецвала хӀума дацара. Вай-м иштта довдур дара, оццул хӀума ца хилча а. Ткъа хӀокхахь буьйцуш Абу Бакар, Ӏумар, Ӏали, Ӏусман, Микъдад, СаӀд, хӀара кху тайпа болу асхьабаш ма бу, ялсамани шайн дуьнен чохь боллушехь кхаьънаш даьхна болу, ша кхелхича АллахӀа Ӏарш шайна лестина болу, ша кхелхича малайкаш шайна лийшина болу, ша Къуръан доьшучу хенахь малайкаш шега ладугӀуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вогӀий ладугӀуш, ша Къуръан доьшучу хенахь, кху тайпа болу асхьабаш, кху тайпа болу Делан лайш, хӀокху кепара Далла муьтӀахь болу, элчан омран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъаллиг цкъа Ӏеса ца бовлуш, цуьнан омран даиманна муьтӀахь болуш, цуьнан хьалхара шайн синош ца кхоош, цу Ухьуд гӀазотехь кхин хӀума ца хилча а, цу Ухьуд гӀазотехь хиллачуьнга хьо хьаьжча а, дукха чӀогӀа къеггина билгал дара хьуна иза. Дукха чӀогӀа къеггина билгал дара хьуна иза. Уьш муха бара цу элчан хьалхара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Шайн синош ца кхоадеш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ор чу вежа цу гӀазотехь, юьхь чу эчиг цунна яханчу хенахь, асхьабо тӀевогӀий Абу Бакаре, уггар хьалхара верг, пайхамарна уллера верг, и хиларх тера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дехар деш, Делаца чӀагӀо еш, яккхийта и шега схьа. Яккхийта элчан юьхь чу яхана йолу эчиг шега схьа олий, Абу Бакар пурба а лой, и схьайоккхучу хенахь куьйгаца, морзоца и вай лелор дара. Ахьа цу асхьабо цергашца схьайоккхуш и элчан цӀий шен бетах хьакха долуьйтуш, шен кийра догӀуьйтуш, элчан цӀийх хьакха волу, цуьнах хьакха волу, шен бетаца схьайоккхуш цо цуьнан юьхь яхана йолу эчиг. И схьайоккхучу хенахь шен церг кагъеш хьалхара, кхин дахарехь цига церг ца тухуш, аса шен кагъелла йолу цергаца дӀалелаш. Асхьабаш дуьйцуш и яьккхина йолчу цергах, и хьалхалерчул а хаза ма гора тхуна, хьалхалерчул а хаза ма веллера иза. Оцу кепара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн синош, шайн доьзалш, шайн даьхнаш, шайн хӀусамаш, шайн цхьа а хӀума ца кхоийна болу и асхьабаш, боху АллахӀа, «لانفضوا من حولك», уьш хьуна юххера бовдур ма бара. Ойла е ахь цуьнан. Ойла е ахь сийлахь элчане деш долчу къамеле уллера бовдуш берш муьлш бу? Сийлахь асхьабаш. Ойла ехьа тӀаккха. ХӀинца дустахь, хӀокху хьолаца, хӀокху хьолаца хьайн хьал хӀоттанехьа ахь, хьо милла валахь а, хьо хуьлийла хьо да, хьо паччахь, хьо амир, хьо куьйгалхо, хьо хьолада, хьо хьаькам, хьо милла а хуьлийла башхалла яц, цхьаллиг цхьа башхалла яц. Вуй хьо и дерриге даржаш хьайгахь дӀагулдича а, вуй хьо элчаналли даржалла а лакхаволуш, я цу дарже дӀагӀуртуш а вуй хьо? Вац, вацахь тӀаккха. Хьуна хьалхара муха бовдур бац аьлла хета, хьуна гонахьа берш бац хьуна Абу Бакарара. Ойла ехьа, хӀоккхул сийлахь АллахӀа вазвина волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу элчан гонахьара нах бовдур бара хьуна, хӀун дича, я АллахӀ, «ولو كنت فظا غليظ القلب», шога волуш, къоршаме дош долуш хьо цаьрца хиллехьара, и хьайна гонахьа берш а бовдур ма бара хьуна. И хьайна уллера берш а дӀа а белла, хьоьца хьалха висина хир ма вара хьо, хӀоккхул сийлахь волчу элчане. А гонахьа бовдур берш сийлахь асхьабаш, ялсаманица кхаьънаш даьхна болу нах, Элчан омранна цкъа а муьтӀахь ца хуьлуш, даиманна а цуьнан омра лардеш чекхбийлина болу нах. ХӀорш бу-кх бовдур берш а, АллахӀ буьйцуш берш. Ойла е ахь, дустахь хьайн хьал тӀаккха. Дустахь хьайн хьал кху хьолаца. Хьайн меттиг, хьайн дарж, хьайн лакхалла, хьайн чӀагӀалла, хьуна хеташ долу хьайн хьаькамалла, хьайн куьйгалла, дустахь иза элчанан куьйгаллаца, нислой хьан иза, улле доьдий хьан иза. Юха хьайн гонахьа болу нах а бустахь ахь, дукхахберш и хьан дарж, и хьан сом бахьана долуш тӀегулбелла болу. И хьан сом бахьанехь хьуна тӀегулбелла болу, и хьан дарж бахьанехь хьуна тӀегулбелла болу, и хьан гонахьа берш а бустахь, буй уьш а Абу Бакарара санна нах? Бац. ТӀаккха хетий хьуна, хьо шога хилча, хьо къоржаме дош олуш хьо хилча, дер долчу гӀалатлонан геч ца деш хьо хилча, елла йолу ледарло бӀаьргаш ца къовлуш хьо хилча, къинтӀера ца волуш хьо хилча, массо а хӀуманна хьесап дан гӀерташ, чӀогӀа тӀаьхьаваьлла лелаш хьо хилча, нахана тӀехула хьоьжуш хьайн гонахьарчарна кураллаш етташ хьо хилча, хьо цу кепара хилча, хьайн оьгӀазло хьайна уллерчарна тӀехь яссош, и цаьргара дер долчу хӀуманна а царна оьгӀазвоьдуш, цаьрца къоржаме дош олуш, шога хуьлуш цаьрца. Хетий хьуна тӀаккха хьайн юккъера берш чекхбевр бу аьлла, хьайн юккъера берш бовдур бац аьлла? Уьш хир бу аьлла хьуна тӀаккха а муьтӀахь, хьо паччахь вара аьлла, хьо куьйгалхо вара аьлла, хьо чӀогӀа стаг вара аьлла, хьо да вара аьлла, хьуна цхьа чӀогӀа даза хеташ долу хьан дарж, и хьан даза хеташ долу дарж, хьо да вара аьлла, хьо нана яра аьлла, хьо ца хилча ца йолуш йолу. Хетий хьуна тӀаккха, хьо Ӏад витина хьайн гонахьара бовдур бац аьлла? Аято къеггина билгалдо хьуна и дерриге а. Нагахь цу АллахӀах, АллахӀ бохучух тешаш хьо валахь, аято къеггина билгалдо хьуна хӀокху кепара сийлахь волчу элчан гонахьара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бовдур берш асхьабаш боллушехь, и бовдур берш бевдича асхьабаш уьш боллушехь оццул элчанах тасабелла болу. Хьуна гонахьара муха бовдур бацара, хьох оццул тасавелла мила ву? Хьан доьзалхо, хьан куьйга кӀелахь верг, хьан белхало, хьан мила ву? Цхьаллиг цхьаъ вац. Цхьацца шен цхьацца Ӏалашонашна хьуна гонахьа нисвелла ву дукхах верг. Бисинчарна юкъара а кхин дукхах берш а, цхьацца шен дуьненан Ӏалашонашна хьуна гонахьа гулбелла, хьуна гонахьа лаьтташ бу. Ткъа хӀокху кепара болу эхарт Ӏалашо йолуш элчанна тӀегулбелларш а цхьаьна АллахӀ бохуш хилча, уьш бовдур бара хьуна хӀун бахьана долуш? Нийса ши хӀума: ахь цаьрца харцо лелийна аьлла, ахь цаьрца зулам дина аьлла, ахь царна хӀиттина аьлла, ахь уьш чехийна аьлла, ахь уьш лазийна аьлла, ахь церан даьхнеш схьадаьхна аьлла, ахь царна мохь хьекхна аьлла, ца боху АллахӀ. Деккъа АллахӀ дагардеш дерг ши хӀума ду: хьо шога хиллехьара цаьрца, хьо къоржаме дош олуш а хиллехьара цаьрца. ТӀаккха кхидӀа кхин хӀума а дац. И ши хӀума хьоьгахь хиллехьара, хьайна уллехь болу Абу Бакарара бовдур бер дуьсина хир ма вара хьо, хӀай Делан элча. АллахӀ боху хьуна иза. Теший хьо Къуръанах? Хьо Къуръанах теший? Нагахь ахь теша бахахь, тӀаккха хьайна гонахьа болуш, хьайн доьзал балахь, хьайн накъостий балахь, хьайн куьйга кӀелахь берш балахь, хьайн белхалой балахь, хьо шога хилча, къоржаме дош долуш багахь хьо хилча, хьайна гонахьа берш бовдур бац аьлла хетий хьуна? Хета хир ду-кх хьуна иза, хьо АллахӀах ца тешарна. Хета хир ду-кх хьуна иза, аята айхьа бокъ ца дарна. Хета хир ду-кх хьуна иза, Делан дин хьайна ца довзарна. Амма ца хета хьуна иза динехь и хета меттиг боссина. АллахӀа хьуна билгал ца даьккхина-м ца хета хьуна иза. АллахӀа хьуна цунах дерг довзийта деза-м ца хета хьуна иза. АллахӀа къеггина даьккхинера билгал, масал далош хьуна, кхин хила йиш йоцучу уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь, уггар лакхарчу меттехь хьуна билгалдоккхуш, АллахӀа билгалдаьккхинера хьуна нахаца хьан хила езаш йолу юкъаметтиг. Нахаца аьлча буьйцурш нехан нах бац, и нехан нах бу цу юкъахь, амма адамашца, и адамаш аьлча цу юкъахь уггар хьалха, хьуна уггар уллера тӀера дӀабуьйлалуш ду и адамаш. Хьуна уггар уллера болчаьрца ахь чӀогӀа лардан дезаш, и нахаца лардеш дерг. Хьан уггар уллерчаьрца хьан кхин а чӀогӀа хила дезаш, нахаца хьан хила дезаш долу муьлхха дика хӀума. Нахаца хьуна хила дихкина дерг, хьан уггар уллерчаьрца ахь кхин а чӀогӀа хьуна дихкина долуш. Цу кепара ду иза. Нахаца аьлча декъа арахьара нах бац, мелхо дерриге адам ду цу юкъа доьдуш. Хьуна гонахьа, хьоьца гӀуллакх Ӏитталуш, хьуна тӀе Ӏитталуш, хьан дахарехь, хьан балхаца, хьан доьзалехь, хьан лулахь, хьан муьлххачу хьолехь нислуш долу адамаш ду кхузахь дуьйцурш. Цу адамашца хьо хуьлий нагахь, хьо хуьлий нагахь цаьрца къоржаме дош, шога а волуш хьо цаьрца хуьлий, لانفضوا من حولك, хьайна гонахьа берш бовда бевдда вуьсур ву хьуна хьо. Хьо цхьалха-м ле дезар ду хьуна тӀаккха-м, хьайна гонахьа берш боцуш. Хьо цхьалха вуьсур ву хьо тӀаккха. АллахӀа бохура-кх иза. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. «فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر», бохура АллахӀа цу аятан кхидӀа чаккхенехь. «فاعف عنهم», гечде царна. ХӀума дац. Йолуш хуьлу ледарло а. КъинтӀера вала царна. Дуьне тӀекӀалдаьлла чу вер вац. Хьо мила ву дуьне хьуна тӀекӀалдала? Хьо къинтӀера ца ваьллера аьлла. Мича кхаьчна хьо, муьлха дарже ваьлла хьо? Хьо къинтӀера ца ваьлла, дуьне тӀекӀалдала дезаш. Малх чу буьзинчера хьала ца болуш, иза тӀаьхьа буьсуш, хьо къинтӀера валаре мохь бетташ, малх бузийнехьара. Мила ву хьо? Иштта хета-кх вайна ваьш оццул лакхара, муьлха дарже кхаьчна ца хаьа суна. Вайна ца хезна къамелаш дац-кх уьш. АллахӀа Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш долу омра. ХӀокху кепара хӀинца вай дийцина долу и дерриге хьал, хӀокхул боккха эшам шайна тӀе бан бахьана хӀоьттина болу цу асхьабашна, АллахӀа боху Элчане омра деш: «فاعف عنهم», къинтӀера вала царна, «واستغفر لهم», гечдар деха царна Делера, ледарло ма яьлла. Къа даьлла цаьргара, Ӏеса хилла уьш хьан омран, уьш бахьана долуш 70 асхьаб кхелхина, хьо лазийна, церг яьккхина, чов йина, юьхь ятӀийна. Пачхьалкх лестина хӀинца, кхидӀа керста нахана оьгӀаздала а кхерам болуш гӀуллакх, кхиболу керста нах тайпанашна тӀелата а, Мадинат чу бахка а кхерам болуш хьоле даьлла. ХӀара дерриге шайгара даьллачарна къа муха ца хилла? «واستغفر لهم», цундела гечдар деха царна Деле. «وشاورهم في الأمر», юха а цаьрца дагаволуш а хила хьо. Цу хьайн гонахьа болчу, цу хьайн асхьабашца дагаволуш а хила хьо, хьайн балхехь, айхьа дечу хӀумангахь, айхьа лелочунгахь, хьо ву куьйгаллиг, куьйгалла деш верг, хьалхара верг, чӀогӀа верг, суна хетарг бен дан дац, ас аьлларг хила деза, бохуш ма хила хьо. «وشاورهم في الأمر», хьайн балхехь цаьрца царний дагаволуш хила хьо. Цаьрца дагаволуш хила хьо. «فإذا عزمت فتوكل على الله». ТӀаккха цул тӀаьхьа айхьа цхьа хӀума дан сацам бича, тӀаккха хьайн Далла тӀе болх билле, хьайн гӀуллакх чекхдаккха ахь. Амма къинтӀера вала, гечдар деха, дагаволуш а хила. Цул тӀаьхьа и дерриге чекхдаьлча, хӀинца хӀара дан деза аьлла сацам хилина хьан, хьайн сацам дӀачекхбаккха ахь. Амма ца боху АллахӀа: хьо ву хьуна да, хьо ву хьуна куьйгалхо, хьайна ма хетта, дӀаяхийтахь. КхидӀа реза хуьлуш верг хир ву, ца хуьлуш верг суна башхалла яц. Ца боху АллахӀа иза. Къуръанан гӀиллакх и дацара, АллахӀан дин иштта дацара. Мелхо а, къинтӀера вала царна. ХӀокху кепара йоккха гӀалатло яьллачаьргарий? ХӀаъ. 70 асхьаб кхалха бахьана хӀоьттинчаьргарий? ХӀаъ, мелхо а гечдар деха ахь царна. Мелхо а дагаволуш а хила хьо цаьрца, кхин бисина асхьабашца дагаволуш а хила хьо хьайн дан леринчу хӀумангахь. Вовшах кхидӀа хӀинца тӀе сиз хьаькхина дӀабохуш бац, бац дера гӀалатло яьллера аьлла. И дара-кх ислам дин. И дара-кх ислам дино деш долу омра. Ӏелимнех къовсам а хуьлуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьокъехь кху аятехь дуьйцуш долу: «وشاورهم في الأمر», хьайн балхехь, айхьа лелочунгахь, айхьа дечунгахь цаьрца дагаволуш а хила хьо бохург. Иза Элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дарий ваджиб, я суннат дара и цуьнан, аьлла, Ӏелимнех цу хьокъехь къовсам а хуьлуш. Ойла ехьа, ислам дино, АллахӀа цу Элчанна тӀедожош дерг, цу Элчане АллахӀа бохуш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху кепара аят доссадой, аса вай дийцина долчу дийцарехь, цу Ухьуд гӀазотехь хилла долчу кху боккхачу бохамах АллахӀа цу кепара луьста-кх и гӀуллакх дерриге. Ткъа далхьара вай кху аята царна Ӏамал еш, хезар дацара вайна тахана дукха вай хӀусамашкахь, вай къоман юкъахь цӀера дуьйна дӀа хезаш долу, дукхаза эгаш долу, юха-юха а карладуьйлуш долу, йоӀ я кӀант верг доьзалера ведда, дӀавахана доьзалхо, да-нана оьгӀаз вахана, араваьлла, дӀавахана доьзалхо бохуш дерш хир дацара. Хир дацара. Элчан хӀусамера ца вахана цхьа а дӀа. Я асхьабийн хӀусамашкара ца бевдира цхьа а доьзалхой. ХӀунда аьлча уьш Къуръанна царна Ӏамал еш бара. А тахана адам Къуръанна царна Ӏамал еш дац. Я цу Къуръано бохург девзаш дац. Я шайн девзинарг лело кийча а дац, я реза а дац, ма-дарра аьлча. Шена хетарг изза воле хета. Дала бохучул а, Дала деш долчу омранал а. ХӀан-хӀа, гӀуллакх хир дац иштта-м, тӀейогӀуш ца хилча. ХӀан, гӀуллакх хир дац, чӀогӀош ца хилча. АллахӀа хир ду баха. АллахӀа, хьо иштта хилахь, тӀаккха хир дац хьуна гӀуллакх баха. Ахьа, гӀуллакх хир дац боху. Со хьанах теша веза? Хьох теша со, я АллахӀах теша со? МуьлхаргӀ де ас къобал, ахь бохург, я АллахӀ бохург? МуьлхаргӀ даккха ас хьалха, ахь бохург, я АллахӀ бохург? АллахӀа соьга иштта боху: «لانفضوا من حولك ولو كنت فظا غليظ القلب». Хьо шога кӀоршаме дош долуш цаьрца хилахь, «لانفضوا من حولك», хьайна гонахьа берш болу дабер дуьсур ма ву хьо. И ду вай тахана дуьсуш дерг. Тахана дуккха да-нана ду дуьсуш иштта. Дуккхаза хезаш ду вайн юкъахь. Вайн массарна а цхьа ахар вац и довзаза я хазаза. Мел дукха йоӀарий а цхьаьна, мел ирча хуьлу, чуьра йоӀ едда бохуш дерг. ЙоӀарий а цхьаьна хӀусамашкара, доьзалшкара да-нана, оццул хьоме долу да-нана, оццул еза йолу нана, оццул уллера долу уггара а цу адаман йоӀана къаьсттина уллера йолу нана, и нана, и да охьа кхоьссина. Царна ша мича йоьду а ца хоуьйтуш, йоӀ я кӀант верг дадар. Муха цу кепара дерг лартӀахь хилар ца хилар дац кхуза дийца дезаш дерг. Муьлхачу хьоло далийна и адам дадар тӀе? Шен да-нанах дӀа а къаьстина, уьш охьа кхоьссина, шу хӀусамера ара а иккхина, ша цхьаьна хӀетта дӀадахна и адам, муьлхачу хӀумано далийна и цу тӀе? ХӀокхунга хьажа везаш ву хьо. Цо йина йолчу гӀалатлоне хьовса деза вай цуьнга, литта а еза, листа а еза иза. Амма цул хьалхара ю, муьлха бахьанаца, муьлха хьоле хӀоттийнера ахь кху тӀе вало? ХӀун далийнера ахь цуьнга, хӀокху тӀе и вало? Чуьра ваддал муьлхачу хьоле ваьккхинера ахь иза? ХӀун дара ахь цуьнан царний, Делан омра Дала хьайна дина долу омра кхочуш ца деш, хьо Делан омрана дуьхьал ваьлларг хӀун дара, и ванар тӀе даллалц? ХӀара ду ахь хьалхара талла дезаш дерг, хьо хьалхара хьажа везаш дерг. Вайн юкъахь дено-дено совдуьйлуш, дено-дено хӀора дийнахь бохург санна хезаш лаьтташ долу и боьха ирча лазар, доьзал чуьра вадар, йоӀ биста кхаччалц цхьаьна, йоӀ биста 20 шаре боллуш йоӀарий а цхьаьна доьзалшкара уьдуш. Дохчо шен доьдучо къайла дахийта а гӀерташ, къайла даха лаа а лууш, муха луур дац аса кепара доккху эхь шена тӀеда, реза мила хир ву? Амма ахь къайлахьехьарх дӀадолуш дуй и лазар? Ахь къайлахьехьарх нислуш дуй иза? Нисдала дезаш дерг, кхета дезаш дерг, само ян дезаш дерг, и доьзал ша ара а ваьлла вадар ду иза-м само ян дезаш, делахь до тӀаьхьа ду иза. До тӀаьхьа ду иза. Хьалхара само ян дезаш дерг цу дас-нанас, муьлхачу хьоле воккху те и доьзалхо аса тӀе вала? Муьлхачу хьоле воккху те цу дас-нанас и доьзалхо чуьра ведда дӀаваххал? Оццул хьоме долу да-нана охьакхоссал, муха воккху те цу дас-нанас цу хьоле и доьзалхо? ХӀара ду вай талла дезаш дерг, вай ойла ян дезаш дерг. Вац цхьа а доьзалхо хила йиш а яц, шена чохь дегайовхо йолуш, шена чохь дега-ненера марзо йолуш, йиша-вешица, йижар-вежар гуш долуш, шен чохь, шен доьзалца, шен деца-ненаца, шен чуьрачаьрца самукъа а долуш, царна юкъахь ша цхьа адам хеташ, ша адам ду хӀокху доьзалехь аьлла, ша цхьа адам хеташ. Доьзалхо аса хьолехь волуш волчу вац хьуна шен доьзалера. Вац хьуна. Я вац хьуна и доьзалхо, цу доьзалера вадош дерг яц хьуна къелла. Яц хьуна, валлахӀи, къеллано вадош вац хьуна иза. Я дац хьуна и бахьана цуьнан, цуьнан дезаш долу дуьненан марзонаш цу доьзалехь цуьнан ца карора. Дац хьуна и дерриге бахьана, аято вайна дуьйцуш дерг цхьаъ ду хьуна, хьо цунна къера хилахь а, ца хилахь а. Хьо цунна къера хилахь а, ца хилахь а, аято дуьйцуш дерг ду хьуна бахьана цхьаъ. «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Хьо шога кӀоршаме дош долуш хьо цаьрца хуьлий, «لانفضوا من حولك», хьайна гонахьа берш болу дабер дуьсур ма ву хьо, цундела дуьсу-кх вай уггар уллера волу доьзалхо цхьаьна вада а вади, йоӀ, кӀант башхалла йоцуш. ЙоӀ, кӀант башхалла йоцуш, чуьра доьзалхо цхьаьна вада а вади, дуьсу-кх вай. ХӀусамнана я да вади, дуьсу-кх вай. ХӀусамда вади, дуьсу-кх вай. Иштта. КхидӀа арахьа дерш стен дуьйцур дара? КхидӀа гонахьа дерш, балха тӀехь хуьлурш, я хьан хьаькамалле бухахь хуьлурш, хьан лулахь, хьан уллехь накъосташ, цӀегаш стен дуьйцур дара? Хьан чуьра доьзал уггар меж долу да-нанах а доьзалхо водуш хилча, оцу балхо цу тӀе воккхуш хилча, кхидӀа дерг дийца а оьший? АллахӀ далийна а хилча хьуна аятехь масал, уггар лакхарчун царна, кхин хьан цул лакхавала меттиг хила а ца хилча. Уггар лакхара волу элчан царна далийна хилча хьуна масал, цуьнца масале балийнарш болуш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, кхин цул лакхара берш, царел лакхара берш хила йиш йоцуш болу сийлахь асхьабаш. Царна уьш а хилча, цу элчанах бовдур болуш, АллахӀа хьуна Къуръан чохь и дуьйцуш хилча, цул тӀаьхьа муха гӀо дур вац, хьо цу кепара шога хьо хилча, кӀоршаме хьо хилча, хьан доьзалхо хьох муха гӀо дур вац, хьан белхало хьох муха гӀо дур вац, хьан накъост хьох муха гӀо дур вац, хьан уллера верг хьох муха гӀо дур вац, хьан лулахо хьох муха гӀо дур вац, иштта кхидӀа. Ма мотталахь, и ца веддарг а хьо и лардеш ца ведда ву, я цу аято бохуш дерг бакъ доцуш ца ведда ву, ма мотталахь. Хьо иштта воллушехь, хьан доьзалхо, я хьайна уллехь верг, хьан белхало хьох ведда вацахь, ма мотталахь, аято бохург харц ду, хила йиш яц хьуна иза. Хьо аято бохург харц хетахь, хьо тӀаккха бусулба вац хьуна. Ма мотталахь иза. Мелхо а бахьана ду хьуна, ца ваддаш виснарг, и висар а, хӀара аято бохург хьо лардеш воццушехь, хьан доьзалхо хьох ца вадар, хьан белхало хьох ца вадар, хьуна уллехь верг, хьан куьйга кӀелахь верг хьох ца вадар бахьана кхидерг ду хьуна. Бахьана цуьнан вада аьтто ца балар. И сецавахь, эхь хьо юха сецош хир ву иза цхьаверг. Сецавахь, шен и вада меттиг ца хилар ву, и аьтто ца нисбалар ву, и шен аьтто ма баьллехь хьуна гойтур долуш цо. И аьтто ма баьллехь цо хьуна гойтур долуш. Дуккха а нисло иштта. Чу къуьйлий, къуьйлий, шена вада меттиг боцуш, дӀаса хьоьжий, ладоьгӀий, тӀаьххьара шена дуьххьара вада, и хьуьг схьа ма дастаделлехь, дукха сиха эккхам оьккху аша моьлкъа санна. Дукха сиха ма воьду цу хӀусамера дӀа. Кхин цкъа а цу хӀусаме юха хьажа дог-ойла йоцуш. Кхин цкъа а цу хӀусаме юха хьажа безам боцуш. Ас кепара цу хӀусамах, цу доьзалах, дерригенах чам боккхий. ХӀун ду адам цу тӀе далош дерг? Аято бохуш долчу юкъара, цу аят юкъара шина дашаца. Шина дашаца аято эр дац вай. Цу аятера шина дашаца Ӏамал ца яр. Цу аято бохуш долу, цу аятехь дуьйцуш долу нисса ши хӀума лар ца дар. ХӀун дара и шиъ? Вер ваккхар дацар, еттар, меже кагъяр дацар. Мелхо дуьйцуш дерг дара: «ولو كنت فظا غليظ القلب», чекхдели. Кхин цхьа хӀума ца боху цу хьокъехь. Кхин хӀума ца боху, кхин и вадар бахьана хӀун ду, хӀара ши хӀума кхин цхьа хӀума ца боху. «ولو كنت فظا غليظ القلب», чекхдели. Шога вуй хьо цаьрца, къошме дош олуш вуй? «لانفضوا من حولك», хьуна гонахьа берш бовдур бу хьуна хьох. Бовдур бац аьлла хетахь, дӀахьажа хьо. ДӀахьажа хьо вайн юкъахь лелаш долчу хьолашка. Дукха ду хьуна цу тайпа долу хьолаш вайн юкъахь лелаш. Тидо еш ца еш, девзаш ца девзаш, хьал дукха чӀогӀа тишчий даьлла. ХӀунда даиманна хила йиш яцара ирсе, хила йиш яцара тохур вай Къуръан чу меттигаш юьйцучу хенахь цу ирсах хӀоьттина йолу, цу юкъахь вай билгалъяьккхира, и цу Къуръанаца тасавалар, цунах а АллахӀ хӀоьттина хилар и ирс. Ткъа цу Къуръанан хьо букъ тоьхна хилча, «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا», шен динах дӀахьуьйзинчун дахар хала дийр ма ду ша бохура, хала доккху АллахӀа цундела хьан дахар. Аятера, Къуръанера шина дашаца ахь Ӏамал ма ца йиннехь, хала доккху хьуна хьайн доьзалхо вадийти, хьайн уллера верг вадийти, хьайна уллера накъост, лулахо, куьйга кӀелахь верг, белхало вадийти, хала доккху хьуна АллахӀ. Хала доккху хьуна хьан дахар, хала доккху хьуна хьан дахарера белхаш АллахӀ, хала доккху хьуна хьан дахарехь хьан леларш АллахӀ. ХӀунда хьо Делан аятчех хьо дӀахьуьйзина волун дела. АллахӀ хьуна билгалдаьккхина а дара иза, шен аятчех дӀахьуьйзуш воллург, шен цуьнан дахар хала дийр ма ду ша. Къуръанах дӀахьуьйзинарг, Къуръанан букъ тоьхнарг, цуьнан дахар хала дийр ма ду ша. Дукха тахана адамийн дахар, дуккха адамийн, дукхахчеран адамийн дахар халонехь дукха. ХӀунда дац бахьана, валлахӀи, уггар хьалхара долу бахьана, уггар коьрта бух долу бахьана, Делан Къуръанах вай дӀахьовзар а бен. Делан Къуръанаца Ӏамал еш вай доцун дела, Делан Къуръанаца чу вай хьовсуш доцун дела, ваьш деш долчу ламазехь, рузбанехь, цу тӀехь чекхдолуш дац, нохчашна девзаш долу дин тӀехь санна. Нохчашна девзаш долу дин, ламаз, мархий атта чекхдолуш ду Делан Къуръан чу хьажар дац. Дац, и нохчийн дин ду. А Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долчу динехь, массо а балхехь, хьайн доьзалхочуьнга хьо вистхилар, хьан доьзалхочуьнца хьан хила езаш юкъаметтиг а, хьан хӀусамнанах дола яккхар и йитар, хьан хӀусамнанца хьан чохь хьан дов нисдар, дуьйцуш долу муьлхха а хӀума, накъосташца, лулахошца, балха тӀехь, соьма тӀехь, къеллехь, хьал долчу хенахь, массо а хьолехь ву хьо со Къуръан чу хьажа везаш. И массо а хьолехь ву хьо со Къуръано бохург кхочуш дан дезаш. Массо а хьолехь ду и шарӀ ахь лело дезаш. ШарӀ деза вайна, шарӀ деза вайна, цхьа хьаьжа байракх тоьхна, нехан кортош куьйгаш дохуш долу. Ца деза вайна и шарӀ, шена тӀехь кхочушдеш долу, шен доьзалехь дӀахӀоттош долу, ша оьгӀазвахча ша кхочушдан дезаш долу, шен хазахетар хилча ша кхочушдан дезаш долу, ша цхьалха висча ша кхочушдан дезаш долу, шена керстам деш ша кхочушдан дезаш долу, накъосташца, лулахошца ша дан дезаш долу, и шарӀ ца деза вайна. Вай нехан ког-корта боккхуш долу шарӀ деза, хьаьжа байракх дӀа а тоьхна, ца деза вайна, ша кхочушдеш, ша лело дезаш, шена тӀехь ша шарӀано боху хӀара, хӀара Дала боху аьлча, шен дегӀан лаам юха а лаза, шен хетарг охьа кагдина, шен моьттург чу а сацийна, шен бохуш дерг ша деш долчо юха а ваьлла, охьатаӀош долу, ша охьатаӀош долу шарӀ, и шарӀ ца деза вайна, мичахь бу и шарӀ дезарш? И шарӀ дезарш вайна юкъахь хилча, и шарӀ дезарш вайна юкъахь дукха а хилча, тӀаккха хир дацара тахана вайгахь долуш долу хьал, тӀаккха хир дацара вай дахарш хала, АллахӀа Къуръанехь вай ма-дийццара, мелхо а хир дара вай дахарш ирсе, кхечу аятехь АллахӀа вай ма-дийццара цу Къуръанаца хӀоттина долу дахарш, хир дара вай ирсе тӀаккха, цу цу Къуръана царна хӀоьттина, цу Къуръано бохург кхочушдеш, цу Къуръане вай доьрзуш, массо а вай белхашкахь, цу Къуръане вай хьовсуш, тӀехӀоттадер долуш муьлхха хӀуманехь, кхочушдеш цу Къуръанан омранаш, муьтӀахь хуьлуш цу Къуръано тӀедиллинчун, хийра довлуш, гена довлуш цу Къуръано дихкинчух, хир дара вай дахарш тӀаккха ша кепара, хир дара вай дахарш тӀаккха, хир дара вай дахарш тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабийн дахарехь, пайхамар асхьабийн замангахь хилла долу дахарш, ирсе дахарш хир дара вай, хир дацара вай дахарш бодане, хорамехь хир дацара вай дахарш, сингаттамехь дог къуьйлуш хир дацара вай дахарш, сингаттам лаьтташ бала болуш хир дацара вай дахарш тӀаккха. Цу Делан Къуръане вай доьрзуш делахьара, ваьш лелош долчу муьлхха хӀуманехь, вай кховдош делахьара, ваьш доьжна долу муьлхха хӀума цу Делан Къуръане луьстуш делахьара вай, массо а хӀума цу Къуръанаца, цул тӀаьхьа кхочушдеш делахьара вай, цу Къуръано бохург, АллахӀ деза дойла вай цу Къуръане, цу Къуръанаца Ӏамал яре, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннате. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.